Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Pemirsa rahimakumullah, alhamdulillah kita masih ditakdirkan oleh Allah untuk memiliki kesempatan mengaji, untuk mengisi beberapa saat sebelum berbuka. Semoga mengaji kita, ibadah kita, puasa kita, baca Quran kita diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allifu rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi 'ulumihi fid dharain. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Kala ngendika sapa ashabuna pira-pira kanca kita, pira-pira santi kita, akadalan kaya mengkono ngendika idza qala tatkalane ngucap sapa man li insanin marang manungsa, ya Yahya hudil kitaba bi quwwah, ngucape ya Yahya hudil kitaba bi quwwah. Wa qasadalan nejo sapa man bihi kelawan qaul ghairal qur'ani ing saliyane Qur'an, fa huwa mangko utawi qaul iku jaizun wenang. Wa kadzalika niku kaya mengkono-mengkono qaul ma utawi perkara asbahu kang nyerupani apa ma ing qaul. Wa ya juzulan wenang lahuma keduwe sinten wingi junub lan haid apa ayakula yen to ngucap sapa junub lan haid indal musibati ing dalem tatkalane kena musibah ngucape ing inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ing lafat inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Idza lam yaqsida tatkalane ora nejo sapa junub lan haid al qiraata ing maca Quran. Kala ngendika, kala ngucap sapa ashabuna pira-pira ashabus Syafi'i, maksude ashabuna santri-santri kita, kanca-kanca kita al khurasaniyun kang bangsa Khurasan. Wa yajuzu lan wenang apa ayakula yen to ngucap sapa junub lan haid inda ruku bidabati ing dalem tatkalane numpak kendaraan, numpak hewan kendaraan. Ngucape ing subhanalladzi sakhkhara lana hadza wa ma kunna lahu muqrinin. Wa 'inda du'a lan tatkalane donga rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Idza lam yaqsida tatkalane yen ora nejo sapa jenenge junub lan haid al-qiraata ing maca Quran. Ini seperti pembahasan yang kemarin tentang hukum orang yang junub dan haid ketika sedang membaca Quran. Disepakati bahwa junub lan haid kemarin itu tidak boleh, nggih. Tidak boleh membaca Al-Qur'an ketika dalam keadaan junub atau sedang berhalangan atau sedang menstruasi. Tidak boleh melafatkan, ya. Kalau membaca di dalam hati tidak apa-apa, seperti keterangan yang kemarin. Kemudian boleh juga bagi orang yang junub dan haid itu membaca lafaz-lafaz yang di Quran yang sudah biasa dilafatkan, namun tujuannya bukan membaca Quran, tujuannya ya ngomong saja atau berdoa, seperti lafaz ya Yahya hudil kitaba bi quwwah. Jadi seumpama kita punya teman namanya Yahya, terus kita ngomong ke Yahya, ya Yahya hudil kitaba bi quwwah, padahal itu kan ayat Quran. Namun kita tidak berniat membaca Quran, maka tidak apa-apa, hukumnya boleh. Dan banyak lagi yang lainnya, seperti ucapan ketika mendapat musibah kita mengucapkan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, itu kan juga termasuk ayat Quran. Juga ketika sedang atau akan berkendara, naik kendaraan, mengucapkan doa subhanalladzi sakhkhara lana hadza wa ma kunna lahu muqrinin, atau berdoa rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Semua itu boleh ketika memang tidak diniatkan membaca Quran. Berarti saya niat berdoa, saya niat zikir, itu tidak apa-apa. Lah kalau zikirnya biasanya punya wiridan baca ayat kursi, ya bacanya jangan niat baca Quran, niat zikir saja gitu. Atau yang lainnya.
boleh. Kala ngendika sapa Imamul Haramain Imam Haramain. Fa idza qala mongko tatkalane ngucap sapa al junubu wong kang junub bismillahi walhamdulillahi fa in qasada mongko lamun nejo sapa junub Al-Qur'ana ing Qur'an asa mongko duraka sapa junub. Wa in qasada mongko tatkalane nejo sapa junub adzikra ing zikir aulam yaksid utawa ora nejo sapa junub syai'an ing suwiji-wiji lam ya'tham mongko ora dosa sapa junub. Wa yajuzulan wenang lahuma keduwe junub lan haid apa qiraatuma maca perkara maca ayat nusikhat kang wis den nasah apa tilawatuhu wacanane qiraah wacanane ma rupane asyaikhu wasyaikhatu idza zanaya farjamuha albatata. Jadi kata Imam Haramain, orang yang junub sedang berjunub ketika dia mengucapkan bismillah walhamdulillah namun dengan niat membaca Quran maka dia dianggap bermaksiat, berarti dosa. Namun ketika dia tidak berniat membaca Quran, dia membacanya niat untuk berzikir atau bahkan tidak niat apapun, maka dia tidak berdosa. Nah, bagi junub dan haid itu juga diperbolehkan membaca ayat Quran yang telah dinasakh. Seperti contoh ayat asyaikhu wasyaikhatu idza zanaya farjamuha albatata. Itu dulu ada, kemudian dinasakh diganti azani wazaniyatu, itu diganti ayat itu. Nah, itu. Kemudian faslun ay hadza faslun idza lam yajid tatkalane ora nemu sapa al junubu wong kang junub awil haidu utawa wong kang haid ma'an ing banyu tayammama mongko tayammum sapa junub lan haid. Wa yubahu lan den wenangake lahu keduwe junub awil haid apa al qiraatu maca Quran was sholatu lan salat wa ghairuha lan sakliyane qiraah lan salat. Fa in ahdatsa mongko lamun berhadas sapa junub utawa haid harumat mongko haram alaihi ing atase junub awil haid apa as-sholatu salat walam tahrum lan ora haram apa al-qiraatu maca Quran wal julusu lan lungguh fil masjidi ing dalam masjid wa ghairihima lan sakliyane qiraah lan lungguh ing dalam masjid mimma saking perkara la yahrumu kang ora haram apa ma alal muhditsi ing atase wong kang hadas kama kaya perkara idza irtasala kang tatkalane wis adus sapa man tsumma ahdasa nuli hadas sapa man wa hadza utawi ikilah hukum iku mimma setengah saking barang isalu kan den takokno anhu apa ma wa yustaghrabu lan den wilang angel. Fayuqalu mongko den ucapake junubun utawi ingkang junub iku yumna'u den cegah sapa junub minas sholati saking salat wala yumna'u lan ora den cegah sapa junub min qiraatil qur'ani saking maca Quran wal julusi lan lungguh fil masjid ing dalam masjid min ghairi daruratin kelawan tanpa darurat kaifa suratuhu. Piye ngono iku fa hadza mongko utawi iki lah hukum iku suratuhu ya hukume gambarane hukum. Tsumma la farqa tsumma nuli la farqa ora ana beda iku maujud fima ing dalam perkara karena kang wis nuturake sapa ingsun ing ma baina tayammumil junubi ing dalam antarane wong kang junub fil hadari ing dalam omah wasafari utawa ing dalam lelungan. Jadi pasal yang selanjutnya menjelaskan tentang apabila orang yang junub atau orang yang haid ketika akan bersuci tidak mendapatkan air, maka orang tersebut harus tayammum. Nah, jika dibolehkan tayammum itu setelah mencari, kata Imam Syafi'i itu setelah mencari. Karena orang yang dikatakan tidak menemukan itu berarti sudah mencari. Karena tidak dikatakan tidak menemukan kalau kita tidak mencari. Kalau kita tidak mencari, berarti tidak dikatakan tidak menemukan, berarti hanya menunggu ngenten itu. Jadi orang yang junub, orang yang haid ketika mau bersuci namun tidak ada air, maka boleh tayammum.
Nah, ketika sudah tayamum itu boleh sholat, boleh membaca Quran dan yang lain-lainnya. Dan ketika sudah tayamum, kemudian kok hadas, baik itu hadas kecil, ya, maka ketika dia sedang berhadas, maka tidak boleh sholat. Tidak boleh sholat. Harumat alaihi sholat, haram sholat. Walam tahrum, namun baca Quran, duduk di masjid dan selainnya itu boleh. Boleh. Seperti sesuatu yang tidak haram atau boleh dilakukan orang yang sedang berhadas dan kemudian sudah mandi besar, kemudian hadas lagi. Jadi intinya ketika sudah tayamum kemudian hadas, yang tidak boleh itu sholat. Ya, yang tidak boleh sholat. Tapi baca Quran seperti hukum yang kemarin, baca Quran dalam keadaan tidak suci boleh. Kalau memang tidak ada air ya. Nah, kemudian orang yang junub itu seperti itu ya. Hukum-hukum yang tadi yang tidak boleh itu hanya sholat. Namun baca Quran ketika sudah bersuci loh. Catatannya ketika sudah tayamum untuk menghilangkan hadas besar yang tadi, karena memang tidak ada air. Nah itu ketika berhadas lagi tidak boleh sholat, namun boleh baca Quran. Wa dzakara lan nuturake sapa ba'du ashabis Syafi'i, setengah pira-pira ashabus Syafi'i, santrine Imam Syafi'i, annahu ing sak temene Imam Syafi'i, annahu sak temene junub lan haid. Junub au haid idza tayammama tatkalane tayamum sapa junub utawa wong haid fil haduri ing dalem omah istabaha mongko amreh oleh sapa junub lan haid as-sholata ing salat wala yaqra'u lan ora oleh sapa junub lan haid ing maca Quran ba'daha ing dalem sakwise salat wala yajlisu lan ora oleh lungguh sapa wong kang junub utawa haid fil masjidi ing dalam masjid. Wasahihu utawi perkara utawi pendapat kang sah iku jawazu dzalika oleh mengkono-mengkono maca Quran lan lungguh teng masjid. Kama kaya perkara qaddamnahu kang wis dinginake sapa ingsun ing ma. Jadi ada sebagian Syafi'iyah, sebagian muridnya Imam Syafi'i yang mengatakan tayamum itu hanya memperbolehkan sholat. Dan setelah sholat tidak boleh baca Quran, tidak boleh duduk di masjid, kata sebagian ulama. Namun pendapat yang dipilih, pendapat yang paling benar adalah boleh kok. Setelah sholat, kemudian baca Quran, kemudian duduk di masjid boleh. Bagi orang yang sudah bertayamum, tuh, boleh. Kemudian walau tayammama lan lamun wis tayamum sapa junub utawa haid wa shallalan salat sapa junub lan man wa qara'a lan maca Quran sapa junub utawa haid tsumma ra'at nuli ningali sapa junub lan haid ma'an ing banyu yalzamuhu wajib ing junub lan haid apa istimaluhu ngangge banyu fa innahu mongko sak temene kelakuan iku yahrumu haram alaihi ing atase man apa al-qiraatu maca Quran wa jami'u ma utawi perkara sekabehe perkara yahrumu kang haram alal junubi ing atase wong junub hatta ya wa jami'u halan lan sekabehe perkara yahrumu kang haram apa ma alal junubi ing atase wong junub hatta ya tasila hingga atus sapa junub walau tayammama mau tayamum sapa man wa sholalan salat sapa man wa qur'anan maca Quran sapa man tsumma arada nuli ngarepake sapa man atayammuma ing tayamum li hadasin krana hadas aw li faridatin utawa krana fardhu ukhra kang liya aw li ghairi dzalika utawa saliyane mengkono hadas utawa fardhu fa innahu mongko sak temene man iku lah yarumu ora haram alaihi ing atase man apa al qiraatu qiraah maca Quran alal madhabi ing atase madhab as-sahih kang bener al mukhtari kang den pilih wa fihi lan iku tetep ing dalem hukume wajhun utawi wajah li ba'di ashabi Syafi'i keduwe sebagiane santrine Imam Asy-Syafi'i annahu ing sak temene napa niku jenenge kelakuan iku la yajuzu ora wenang apa maca Quran wal ma'rufu utawi kang den kinawerwi iku al awwalu madhab kang pertama. Jadi ketika seseorang sudah tayamum dan sudah sholat dan kemudian sudah baca Quran lalu dia melihat air, maka dia wajib menggunakan air.
Karena sebenarnya sejatinya dia itu haram membaca Quran katanya. Dan segala hal yang haram bagi orang yang junub sampai dia mandi. Namun ketika dia sudah tayamum, sudah sholat, sudah baca Quran, kemudian ingin tayamum lagi untuk menghilangkan hadas atau fardu yang lain atau yang lainnya atau perkara ibadah yang lainnya, maka dia tidak haram untuk membaca Quran. Itu seperti madhab yang paling dipilih, madhab yang benar sesuai konsensus para ulama. Namun ada sebagian ulama Syafi'i yang tidak memperbolehkan membaca Quran. Tapi yang ma'ruf, yang terkenal boleh membaca Quran. Jadi intinya apa ya? Orang yang junub atau orang yang haid ketika memang tidak ada air, ya bersucinya dengan tayamum. Nah, ketika sudah tayamum, dia diperbolehkan sholat, diperbolehkan membaca Quran, diperbolehkan membaca atau berdiam diri di masjid. Mungkin itu yang bisa saya sampaikan untuk pertemuan kali ini. Semoga bermanfaat. Apabila ada kurang lebihnya saya mohon maaf. Wallahu a'lam bishawab. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.